Now it's time for letter L. Latika, the younger girl, got a prize in singing competition. So she became very happy and sang like la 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 la. लतिकाला सिंगिंग कॉम्पिटिशनमध्ये एक प्राइज मिळालं होतं. तेव्हा ती खूप हॅपी झाली होती, खूप खुश झाली होती आणि तिने आनंदाने गायलं होतं ला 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 ला. Yes, the sound of letter L is la. La.